ini aku akan membuat slime. Slime teksturnya kayak gini. Kayak gini guys, ini bagus loh. Ini stretchy. Ini dari obat tetes mata Visin. Oke, kalau jangan banyak basa-basi ya. Kalau kalian mau tahu caranya, just keep watching. Bahan yang kalian butuhkan adalah clear glue. Aku pakai merek Joico Glue. Ini tinggal setengah. Dan warna makanan aku pakai merek merah kupu-kupu, pakai warna merah rose ya. Visin, obat tetes mata apalah tuh, pokoknya yang ada tanda biru Visin atau Instatorahto. Kalian juga membutuhkan sabun ya, tapi sabunnya aku nanti ambil di kamar mandi. Alatnya ada sendok. Masih main slime-nya, soalnya slime-nya itu agak kayak jelly gitu, tapi enggak jelly ya. Aku nggak tahu nama slime-nya apa. Kalian bisa komen ya di bawah. Wadah. Pertama-tama kalian masukkan lem Joico Glue-nya. Kalian bisa pakai merek apa aja ya. Kalian bisa pakai merek apa aja. Maaf ya kalau ada suara TV. Iya. Mas deh, mama mau itu rapiin deh. Satu di berapa tuh? 11 mau ketemu orang. Di Batam.